Kuv ntseeg lawm hais tias nej coob leej ntau tus yuav tau saib daim neeg no lawm, tiam sis hnub no kuv yuav los tshem ib nqi lus uas ntawm ob tug phooj ywg sib tham, xav tias yuav muaj nuj nqis rau nej. Ob tug ntawd ces nws yog Chen thiab Npas Kij nkawd. Nkawd yog ob tug neeg sib tham txog ntawm ib tug neeg uas muaj lub npe hu hais tias Nuam Dam, yog ib tug neeg uas tsis paub tsaug zog. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau tham txog ntawm tus Nuam Dam no hais tias, Vau, yog li ntawd ces nws kuj khib koos lub sij hawm heev lawm, vim yog hais tias lub sij hawm thaum yus pais pw tag es nws tseem nyob ces ntshe nws kuj muaj lub sij hawm mus kawm ntau yam ntau tsav coj los pab tau nws heev. Thaum kuv saib txog qhov ntawm no ntag kuv thiaj xav hais tias, Vau, haib tshaj plaws li. Yog hais tias yus tsis txhob tsaug zog es yus muaj lub sij hawm hmo ntuj ntawd coj los mus kawm ub kawm no ntshe nws yuav zoo rau yus tus kheej. Yog li ntawd kuv thiaj xav muab qhov no coj los tshem rau nej sawv daws mloog hais tias tej zaum nws yuav muaj nuj nqis rau nej yog tias nej yog ib tug neeg pw lig thiab nej yog ib tug neeg nyiam kawm ub kawm no. Yog li ntawd kuv cov lus tshem muaj li no xwb, ua tsaug ntau. Thov zam txim rau qee lo lus uas hais tsis meej thiab. Ntawm no kuv yog Ntxoov Yias, mam li sib ntsib dua.